guardianes de la nación. Con las botas bien puestas y el fusil bien terciado, patrullan carreteras, también andan embrechados. A veces sin comer, sin dormir pero pendientes. Puro uniformado que no le teme a la muerte. Y que zumbe la lírica de las fuerzas armadas. El zombie y el Tyson son los que te la cantan. Y a todo el que critica el trabajo de estos guerreros, póngase las botas para que les dé el ejemplo. Fuerzas Armadas, lo que representamos, Mr. Tyson.